Anaru and Jacob Kupenga, and our waiata tira is Taiaroha, kōrero ana mō ngā taiaroha e pupū ake ana, e taurite ana ki ngā tai o te puna i runga o Hikurangi maunga. Waiata ā-ringa, Kōnui, Whakapunake, nō Hone Keith, he waiata hono, he medley, nō Ngāti Kahungunu ake. Mōteatea, Tirotiro, nā Kararaina Anaru, ā, he, he hokinga mahara, he whakatinana tupuna. Te poi, Kahungunu e, ngā kōrero mō ngā haerenga o Kahungunu i Aotearoa. Whakawātea, Punanga Te Wao, nā Tommy Gray, kia puritia ngā tikanga, ā, e ai ki ngā kōrero nō Tāngoi o Marae. Nō reira, ka kōkiri whakamua, ā, homai te pēti pakipaki, hurō mai te whare mō te rōpū o Hinengākau. Kia kore! Haere mai ki te kura o Hākorepa. Kia whiwhi ai koe ki te mātauranga o te ao. Aue! Kimihia te mātauranga o te Pākehā. Engari kaua e wareware ki te mātauranga o ngā tīpuna. Ko te manaakitanga, ko te whanaungatanga, koia ngā tikanga o te kura nei. Ka taumanaku ka haere tonu ngā whanaungatanga. Heoi ka whati e te wā ki au ka mama haere. Ko te arotahi me aha hoki. Tutuki ai ngā pike o te mātauranga o te ao. Kia pakeke ake ō tau, kia kite konei ka haere koe ki te runa. He maha ngā tauira o tēnei kura kua haere ki ngā wānanga kei roto i tō tātou hītori he oranga mō tātou. Hei! Kia ora, ko Ria Tangiruka tōku ingoa, ko Ngāti Tūwharetoa ōku iwi, he tautika ahau. Kia ora. Tihei mauriora, ko, ko Mereana Haukāmau tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Porou, Ngāti Manoa, ā, nō Wharekaika ahau, me kei roto i te rerenga tuarua. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Ida Te King tōku ingoa, he tau 11 ahau. He uri ahau nō Ngāti Pāuera, Ngāti Kahungunu me Ngāti Porou. Kia ora! Kia ora whānau, ko Marama Hirini McDougall tōku ingoa. He uri tēnei nō Ngāi Tūhoe, Ngāi Tai, Ngāti Awa me Cape Verde and I'm 11. Kia ora! Ko Katarina Waititi tōku ingoa, he uri ahau nō Te Whānau-a-Apanui, Ngāti Porou, Kāi Tahu, Te Whakatōhea me Ngāti Tonga. He, ā, he he uri a Ngāti Kamutai au. Kia ora! Kia ora e te whānau, my name is Mere Kingi Harvey Brewster, my iwi are Ngāti Kahungunu and Ngāti Manawa, and this year I'm the prefect of Hinengākau. Thank you. Kia ora, my name's Jimmy Tapara, I'm from the King Country and I'm year 12. Thank you. Kia ora e te whānau, ko April Kihirini tōku ingoa. He uri tēnei nō Kapuka me Te Arawa, ā, he tau iwa ahau. Kia ora! Elizabeth Taitai tōku ingoa, ko Te Whānau-a-Apanui me Ngāti Porou ōku iwi and I am Year 10. Kia ora. Kia ora te whānau, ko Sarah Tāpene tōku ingoa, ko Ngāti Kahungunu tōku iwi, ā, he tau tekau ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Hinewairere Solid Mackie tōku ingoa, ko Ngāti Porou, Ngāti Kahungunu me Ngāpuhi ōku iwi and I'm Year 11. Kia ora. Kia ora te whānau, my name is Misha Putamanu, I'm from the King Country. And my iwi are Ngāti Maniapoto, Ngāti Mahuta and Tainui. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Areti Crawford tōku ingoa, ko Ngāti Tūwharetoa, Ngāti Porou, ko Ngāti Tūkorehe ōku iwi and I'm Year 11. Kia ora! Kia ora e te whānau, ko Rāhira Tangiaho Johnson tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Kahungunu me Ngāti Porou and I am Year 9. Thank you. Kia ora whānau, ko Tirimoana Heather tōku ingoa, ko Ngāti Porou me Tūhoe ōku iwi and I'm Year 12. Kia ora. Kia ora. Kia ora, ko Christina Nikita Winitana ahau. He uri ahau nō Ngāti Kahungunu, Ngāti Maniapoto me Ngāi Tūhoe, a he tau ahau. Kia ora. Kia ora, ko Tennessee Smith Collier tōku ingoa, ko Ngāti Raukawa, Ngāti Rau, ko Ngāti Kahungunu tōku iwi, he tau iwa ahau. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Ariana Tūnui tōku ingoa, he uri tēnei ngō Ngāti Pūkeko me Ngāti Tūwharetoa, me he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora e te whānau, ko Kataraina Bannister tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāpuhi, nō Ngāti Whātua me Hokianga, ā, he tau 11 ahau. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Danielle Awa tōku ingoa, he uri au nō Ngāti Awa me Ngāti Kahungunu, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora te whānau, ko Te Awaroa taku ingoa, he uri tēnei nō Te Whānau-a-Apanui me Ngāti Porou, and I'm Year 10. Kia ora. Kia ora, ko Christine Chambers tōku ingoa, ko Ngāpuhi tōku iwi, and I'm Year 9. Kia ora. Mauri ora e te whānau, ko Julie Brown tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, ko Te Mauti tōku ingoa, ko Ngāti Porou te iwi, and I'm Year 10. Kia ora. Kia ora, ko Ariana Hitchens tōku ingoa, ko Ngāpuhi tōku iwi, he tau iwa ahau. Kia ora. Kia ora, my name is Helena Pui, I'm from Mahi and I'm Year 9. Kia ora. Kia ora, ko Aria Thompson tōku ingoa, he nō Ngāpuhi ahau, and I am Year 9. Thank you. Kia ora, my name is Miri Ruka. My iwi are Ngāti Kahungunu and Ngāti Pāhauwera, and I'm Year 9. Hello, my name is Sierra Hemi. I'm from Tokyo and I'm Year 9. Thank you. Kia ora, ko Ariana Hetfield tōku ingoa, ko Ngāti Awa me Ngāi Te Rangi ōku iwi, and I'm Year 13. Kia ora. Kia ora whānau, ko Hura Te Hura tōku ingoa, nō Ngāti Kahungunu ki Te Wairoa, tūturu whakamaua, ka tīna, tīna, haumie hui e, ai. Ki runga! Kia ori! Ko te aroha anō he wai. mana motuhake o te iwi o Kahungunu. E pātukituki! E pātukituki ake nei ki tōku manawa. Mō te mana motuhake o te iwi o Kahungunu. Mō te mana. Mō te mana motuhake o te iwi o Kahungunu. Tāhiru a Tūrupa. Hi auehi! Tēnā rā koutou, Ngāti Kahungunu, te mana whenua o konei i tuwhera mai i tō tātou pō.